love my island, paradise of the sea. Beautiful. Me a ungil chodechosong el mo er a rechad er a Belau el rokui el kuk sebechir el tune in el mer tiang. Tiang a tokubets el program er kemam er a Kausisechakl. E kemiu a medengei el uasei aki mla er ngii a trip er a Kausisechakl el mei er a beluu er a Guam. Me aki mlo sebecham el mengedecheduch er tia el Palau Community Association of Guam. E a uriul er isei, kede kora mle interesting a subject, e kid a medengei el uasei ngka el rubak, ngka Mengesebuub er a beluu er a Ngeremlengui, e Yoichi Rengiil a meketeketang el dirrek el kiei er a beluu er a Guam, el ulureor er a university. Somam el kora ngiluu a ileakl el kausisechakl el kemam me ngii, el mesa el uasei ngera kuk osengel el kirel a ikel tekoi el ki bla mengedecheduch kemam tirka el oumesingd el chad er a Belau el ngar er a Guam. Isei a oba bo desiseb er ngii er a chelsel, me a ikel kuk di osengel me a teletelel a klengar er ngii el kiei er a Guam e omes el bedul a beluu er a Belau. Me ng kmal ungil a chodechosong e Udelei. Mo sebechem el kuk me okiak er kemam. E me bai kbeskau el kiung el kmal kora ngar er ngii a kora soam el opening statement er kau el kirir a rechad er a Belau el oeak tia el kausisechakl. E mdelii e ngak me a Kambes di converse, di chedecheduch er a ikel subject el soad el rosiseb er a chelsel me ak lmuut el oker a rechad er a Belau el rokui e welcome er kau el mei er a kausisechakl. Ng uaisei, ng kmal ungil tutau el kemiu el teru el rubak e. Ng kora mekngit el kulekoi e kemiu a ua dam er ngak el terung. A redil, becherir a metacherbesul er a bedengek e ng aki ketechol bechad, le chedal a ulemechell. E sola e dirrek el sel program er kemiu el kulemes er ngii a mla er ngii sel kmo se ng kora dimlak a rechad er a Ngeremlengui. Alta e ak locha mlo meoud e ng di kmal soak el oureng a suliu el mlo sebechiu el meskak a techellek. Ng mo er ngii a techellek el kuk omtechei er kemam a rechad er a Ngeremlengui. E kmo bebil er a tekoi el oumesingd er ngii a tekingel a bedengek el soak el kuk oltobed me kede mo kaodengei el bek el chad. Kabo, kabo. Okay, ng diak, me ng hale kora di frame er tia el discussion e. Ng uaisei. E me ng sebeched el okiu ngii e di siseb er a. Ng uaisei. Tia kid el conversation el kid a ngar er ngii. Ng uaisei. A beluu er a Belau er chelechang, kom medengelii a beluu er a Belau le korrenges e omais el mei er a Belau. E menguiu a mla meluches el tekoi el kirel Belau. Ng kmal klou a omerael er a Belau el mo tuobed er a ikrel Belau el skel a delengchokl me a remo oureor er a outside er a beluu er a Belau. A betok el uchul e ta. Di beluu er a Belau er chelechang a latest el statistics el bla kngai er a Ministry of Health a dirrek el unprecedented. Le for the first time, e a beluu er a Belau a cheroll a mla ngmanget, ng kuk mekesai er a kodall er a chelsel a ta el rak. So se er a rak er a 2022, e ng ngar er ngii a 155 live births el cheroll el mla er ngii. E a kodall a 201. Ng kmal, e a kumes er a kmo sel Palau Statistical Yearbook, e ng ngoikid el mo er a 1990. 1990 el me lmuut er a last year, e a cheroll a di klou er a kodall. Ng ketengel er a last year, el kodall a ngmasech el mo er bab er a 200. E ketengel er a last year, el cheroll a ngmanget el me er eou er a 200. Ng kora mechas a rengud er ngii el tekoi. Ng di sel lochur el ngiluu a Ministry of Health el nguu el send er ngii el mei, a dimlak lobengkel a omesodel el uasei e tiang ngera uchul. Me ng locha uriul e te locha mo analyze er ngii el omesodel el uasei ngera uchul me ng mla mo uaisei el teletael. Obengkel sei a klou el omerael er a rengelekel Belau el me tuobed er a ikrel Belau. E a chelecha el tia el mlo merek el rak e ng dirrek el kmal mle klou a kora nglemuul e ng a recruiters er a beluu er a Merikel a kmerd er a Belau. El actively te recruit er a remekekerei el chad er a Belau. Tirka a mo er a oureor er a ikel kora social programs me a nursing homes. Nursing homes, e ikei. E tirka sel mei e te di mei el choit el uasei $15 starting pay, e a omeng a ngar er ngii a 3 to 6 months el ngii te harau er a blim. Me te kora help you transition el mo settle in e merekong e mo di kau. Me ng kmal appealing aikei, me te betok el ngelekel Belau me a re families a mle relocate me a Merikel because of that opportunity. So sei kid a kora kuk sei kid el nguu el meskau. E merekong e kede soiseb er tia el cheldecheduch el ng A beluu er a Belau er chelechang a kede ngar er a cheldecheduch er a compact. E kid a medengei el uasei, tia kid el visa free status er kid el mei er a Merikel e oureor, a dirrek el kmal uchul me ng klou a delengchokl el mei er a ikrel Belau. Me sei kid e, Mister Rengiil, a kora nguu el meskau, e dirrek el kora nguu a uldesuem el uasei. Ka me kumuchel el oker el uasei, kau er chelechang a rechad a medengei el uasei ke kiei er a Guam. Me ke ta el kiei er a Guam. Oureor e mla retire e ngar er a Guam. Me ka me kumuchel el oker er kau el uasei, kau ke mle er a Guam er oingerang. Me a lechub e ke tilobed e ke mla kot el tuobed er a ikrel Belau el mo er a beluu er a outside er a Belau. E ngera a ngirikau el otobed er a Belau. Em, ka me start er sei kid e kmu el meskau me. Uaisei. Chelecha e ngak a ta er a kot el klou el chad er a Belau el kiei er a Guam. Uaisei. Ng okai me a ta er kid er chelechang. Uaisei. E kemiu el teru el rubak. Ngak a mle er a Guam er a 1956. El mla er a diall. Ng eua el klebesei el dengar er a diall el mei er a Guam. That's 65 years ago. Oi. E sel taem e ak tilobed er a Inter, e Inter a modengei el di 78, e sola e kede kuk mo siik a skuul er ker. Me ak mle me 9 grade er a George Washington High School el mla er a Quonset hut el ngar er a Maiti. E se er a bo ledechor a se ng di mle Tumon Junior, Senior High School el JFK. E kemam a mle kot el graduate er se er a 1960. E ak mo er a then College of Guam er a 1960, e mo mechelaod er a omilil. Sel desechal e de siseb er a chelaod er a omilil, e kede, sel taem e ng dirkak a compact me. Me te bak er ngak er a skuul. Ng diak a, dirk TT government. Me ak mo er a Belau. E mo end up el oureor er a high school, el mle sensei er a high school. E nguu a scholarship er a TT government, me ak mle er tia el UOG, e rokir a bachelor degree er ngak er a 1970. E mo er a Belau. Me ak mla er a Belau e oureor el mo er a 71, e ak nguu a East West Center scholarship, me ak mla er a East West Center, e nguu a masters er ngak er a UH Manoa er a 73. E mlo er a Belau, el oureor er a Belau el mo lmuut er a 85. Me ak mla er a Belau el mle betok el ureor a kbla er ngii. Sel mle last el urerek a mle special assistant er a vice president er a Alfonso Oitrong. Kemam a uleba sel kot el, sel taem e ng dirkak a minister. Me a Haruo Remeliik a mekedongakl el mong e mle se el a kom ua ka oungerachel er tia el government e. Me ng ak mla er ngii el mo mong e se er a bo lemerek sei kid el first el term er a Haruo Remeliik e a rechad er a IPSECO a mle hire er ngak me ak mlo oureor er a Hawaii. Le ak ngar er a Hawaii el oureor el 85, 85 and 86. E a mle classmate er ngak er a University of Guam, Doctor Joe Cruz, mla mad ngii el chad. A call er ngak er a klebesei e mle uasei, mo siik a cheldecholem e mei er a Guam e ng ngar er ngii a program er a UOG el olengeseu er a rengalek er a Micronesia. E a director er ngii a mla chemiis e mla mo soal mad. 3 days later e ak fly el mei er a Guam. Ngar er a Guam er a 86. E mo start el oureor er a TRIO programs er a University of Guam. 33 years later e ak retire er a July er a 2019. Me ng mla chengelakl er a okedei el rak el kiei er a Guam. Me ak ulemes er sel show er kemiu, ng kmal ungil show, ole, ulekum a remetelil Belau me ng mo sebechir el mesa el rokir. Le aikei kid el lulekoi tirke el chad er Belau el mla er sei, aikei a tekingam. Ak di beches el kmo er kemiu, ng diak domelai a tekoi. Ngak a diak kudengei el kmo sei ngera uldesuir a rechad er a blik. Ng di ngak a diak el soak me a diak el sebechek el lmuut el mo er Belau. Ng diak a plan er ngak el lmuut el mo er Belau. E aike el omerolek el mo er Belau, ngak a ngar er ngii a blik er a Ngeremlengui. El chad er a lemad a obekuk er a Imedaksang, e ngak a kot el klou el chad. Me ak oungerachel er sel blimang. A ruchellek a kiei er ngii. E ak bong a kiei er Oreor. Kiei hotel e meleng a mlai. Ng diak el soak el mo mengesang er tir. Me ngii a kekerous a ikel ng chimo er a tekoi el meringel a dosaod er ngii er a rechad el kiei er Belau e dirkak el bo lochesuar tia el tekoi. Kede mo kora teletelel a Columbus er a ldu el uase a beluulechad a Ibibiong mo, mo er a el mong e ng diak el sebechem el ruebet el mo er ker. e dosaod er ngii el tekoi. Ng di se er a kmo se ng diak el soam, dikea el sebechem el mo er a Belau. Sei kid el, at one time el omtobed er a Belau el mo er a Guam, me a Guam me a Oreor. E ng mla er ngii a uldesuem el uasei kau oureor e lmuut a ududem el lmuut el mo er a Belau. Mla er ngii. I see. Mla er ngii. Ng di omerolel a taem el mei el mla er ngii, a delengcheklek ngak a ngar er ngii a blik el ngar tiang. Sel blik a mle blil a delak er a lulemechell. E kikilii er ngii er sei kid er a 1960 el mei er a 70, e ng metebal er a typhoon, e ng mo, me sel blik a beches el tir rudii e mekedecherur a beches. Me a rengelekek, me a rengelekek, a rengelekek a kiei er tia el beluu el mla smiik a delengcheklir. Ng diak er a renguk me a diak er a uldesuek. A mlo uasei ak melatk el mo er a Belau er a ta er a klebesei. Ng diak el belkul a kesengchetik el chad er a Belau. Me a diak el belkul a kmo se ng ngar er ngii a klsbengel a renguk el kirir a rechad. Ng di kuk tilbir er a uldesuek me a klengar er ngak me a klechad er ngak el kmo uasei, tia kid er chelechang a ua el delengcheklek e klechad er ngak. Ng di tia el kotek a diak el sebechel el mesuld er a beluulechad. Ak milechell e mbukeroul er a beluu er a Ngeremlengui. Me ng mo ngerang, e ak chad er a immunes. A uchul me ak telechul er a dui, a dui er a blik, dui er a beluak. Tia el dui el mengesebuch el telechul er ngii a melanges er a ngilturong. Kmo ng mad a ngilturong er a ta el klebesei, a lsoak me a lechetik e ngak a ta er tirke el chad el kirir a kilengei er ngii. Engdi ak medengei el kmo uasei, kmo ng ngera el tekoi me duubech, se ak beches el mo el kmo er tir me se ngak a diak el sebechek el mer tia el kengei. Kuk el kuk ker. O. El a sel debo er a tia el history er a kau me a rechad er a Belau, e kom kesai el chad el mle uaisei. Ng di el a sel debo er a data me a history er a beluu er a Belau, e tia mla mo kederir a outmigration. Ng uaisei. Te mla mo betok el chad a mdasu el ua ikang. Ng uaisei. Me a question er ngak a uasei, ngera mla dubech er tia el beluad me a rechad a mengedmokl er tir el ng diak bo lak me a chad er a Belau, ng di mla mo diak el sebechem el kiei er tia el beluu. Ng uaisei. What went wrong? Ng ngar er ngii a eru el tekoi el lutebengall. A kot. Domes er a rechad er a tirka el metelil a kabelment er a Belau el kmo sei, ka momes er tia el tekoi el tuobed, e momes el kmo uasei, ngera sel kmal number one el uchul e te tuobed. El a sel dorrenges a tekoi me a ngerang, e ng udoud a uchul. Re tuobed el mo mengerker. Kid a ngar er a beluulechad er chelechang el 99.99% of the time e ke ousbech a udoud er a klengar er kau me a klechad er kau. E a teletael el ngar er ngii er Belau el kid a medengei el kmo uasei a minimum wage er Belau a ngar er eou. E a cheral a klalo a merael el mo er bab. Me a ngerachel er a siukang a di merael el mo er ngii. Kom ngar er Belau e ke kora kuaol. Le ke sebung er bab e sebung er eou. Ke mengedmokl er a delengcheklem, e at the same time, e ke kerekikl er a ngerechelem. Le lsekum ke bechil a ngalek er Belau, e ng ngar er ngii a ngerechelem er aika el teblo el ua. Me a ledubech a chelsang er a bitang e ke mong, me a ledubech a chelsang er a bitang e ke mong. Ongeru el uchul e sola e ng kirir a rechad er a kabelment er Belau me a rechad er Belau el mo melebedebek el kmo uasei, tia el klungel me a cherrengelel a kabelment er Belau ng cheter er kid. Ngak a lebebil er a taem e kemiu el teru el rubak e ng a rechad a mo kosiba a rengrir er ngak le ng diak kumelau a tekoi. Kemam tirke el ulebengkel a tmetuchl er a sel ngar er ngii a compact negotiation. Aki ulemtok er a uchetemel a llach. E tia kid a uchul. Kede milebii a uchetemel a llach, e mekedbechii a kabelment el kmal klou. Teblo el blai. 29 a rechedal el mengedmokl er a 23,000 a chad. E a Guam a di chimo el blai, e mengedmokl er a 153,000 a chad. E 15 a rechedal. E te kmo el uasei ng ngar er a constitution a ududir a resenators me a redelegates a lak de amend er a constitution e ng diak el sebechel. Me amend er a constitution e monganget a ududir. Ngak a se er a kureor er a University of Guam, e a ta er a mle ngerechelek a mle counselor, se me te betok el ngalek er a skuul a uchei er a lebak er a skuul, e te mei er a obis er ngak e ak mengedecheduch er tir e ng di mo diak a chelduchelel. Sel chimo el tekoi el di lolekoi er ngii e ak mle uasei, kemam a ki bak er a skuul, e aki osiik a cheldechedulam e either e ki mo soldau, a lechub e aki kiei er tia el Guam, e osiik a ureor e ng di ng diak a rengmam a lmuut el mo er a Belau. Ka me klou el bak el mo er sei kid el kulekoi er ngii. Kede milebii tia el ua klungel tia el government e oba el me lmuut er chelechang. Me ka me doker el kmo uasei, ua klungel tia el government. Ng sebeched el melemolem el oltekau er ngii. A constitution a sebechel el mengedecheduch. Kede sob a ileakl el ngersuul e sechelei. Ua klungel tia el government el 29 el chedal. E $50,000 a chimo el chad. Tia kora blil a briber me a maredong. A rechad er a Olbiil er a Kelulau a mla $50,000. Ka msbedak el kmo se te rua techall el chad el oureor er a government er a Belau a mla $50,000 er a year er chelechang. E me a ker a mle uasei, ng ngar er a constitution me ng diak el sebecham el change er ngii. Hal, a constitution a ngar er ngii a mandatory process er ngii el sebeched el amend er ngii. Ng sebechir a rechad er a Belau el mo kldibel e organize er a group, e amend er a uchetemel a llach el rullii el mo di chimo el blai. Me ng mo sebechel el klebechel er a klungel. Ng ua el chimo el chad el mla el oubai a size er a bilel a medium, e ngii a oubai er a extra large. Alta ak mla mo kemanget el mengedecheduch, ng di ak lmuut el meleklii a cheldecheduch. Kmal soak a cheldecheduch tirke el chad er a Belau el mla er sel program er kemiu er a Palau Cultural Center. Le ikei kid a uldesuam e tekingam el bek el chad el kiei er tia el Guam. E le ka mle ko sei. Sei kid el tekingem el uasei, ng diak a uldesuem el mo kiei er a Belau, e le ka delengcheklem a ngar er a Guam e. Tirka kid a, that's where the issue lies. Okay? E tia kid a issue er tirka. Betok el mondai er a rechad a derrenges. Me ng diak a uldesuem el lmuut el mo relocate el mo er a Belau. E ng di ke ngar er a Guam, e sengkio. E cheroid er a Belau, el diak mkiei er a Belau, me ng teloi a rechad er a Belau, el mesaod aika el omes, e mesaod aika el tekoi er a bek el sils. E a sengkio a blechoel ng kakerous a sengkio er a Guam me a Belau. For example, a rebo er a Idung a ulu example, sel dirk mla merek el sengkio er a Ngatpang. Ngatpang. El incumbent governor a ltobed er a Belau e ng mesisiich er a ngka el challenger el sel CEO. E merekong e ng tuobed el mei er a outside, Guam especially. E a le mei absentee e bo lomechur, e ng obitokl. Me ng ua el sel sengkio er a outside, e kemiu a ngar er a Guam, a ulengesechii a Jersey, a rechad er a Belau el kiei el obengkel a Siska, kuk ngodech a osengir a ua mla bo lemichitut a candidate er tir. Ka me kmo uldesuem er sel. El a sengkio er kemiu a rechad er a Guam. Ng uaisei. El a kambes e a klekedall er a beluulechad er chelechang a kmal chad er a. El a kid tia el cheldecheduch e a kebesengei e kede omes er tia el show. Ngak a ikel ngar er ngii el session er a Olbiil er a Kelulau e a kumes. Me a lengar er ngii a press conference er a president me a rechad er a media, e a kumes er kemiu. Kumes er kemiu el oker a ker er a chelsel. Me ng ngar er ngii a klemedengei er kemam el kmo sei, ngera ngar er ngii er a Belau er chelechang. Ng diak el ua se er a 1970, 80, 90, ng lloched a delongeled. Chelechang ng ua lulak a delongeled. Ng mla mo kekerei a beluulechad. A YouTube a ngar er ngii. A cell phone a ngar er ngii. Ngar er ngii a tekoi er a Merikel el ubiquitous. Exist er a, at the same time er a, ng di ua tia el eolt el everywhere. Me aki medengei el kmo se ng ngera ngar er ngii er a Belau. El a sel denguu el mo er a sengkio. El a ng kakerous a uldesued el kirel a sengkio. Sel sengkio el molekoi er ngii el mla er ngii er a Ngatpang. E ng mlo mo er a, te mlo er ngii a ulecherung er a sengkio e te kmo el uasei ng absentee ballot a uchul e ng mlo mesisiich a. Ka me kuk domes er ngii el kuk ta er a teletael. Ak mo ngera tekoi me te ngodechii a llach, e Joel, el mlo uasei a lsekum a sengkio er a Belau a rechad el ngar er a Belau a November 4. E absentee ballot, ngera me ng diak el sebeched el rullii a kmo el uasei el ngar er ngii er a 20 years, 20 days, er uchei er a sengkio. Me er kemam el ngar er a outside, sel ngar er ngii a national election, e 20 days er uchei er a sengkio, e kim sengkio. E kim send el eko. Me sel eko el lodak er a ikel sengkio el ngar er ngii er a Belau. Me sel bo el bechal el ngar er ngii a tabulation, e tirke el chad el check a ikel absentee ballot el make sure me se ngka el chad a sebechel el sengkio e ngar er ngii a llemeltel, el nguu a ballot er ngii el odeker a ikel sengkio er a ikel beluu. El omechur. Ng kora mo oumesingd el tekoi a dedu el uasei, ng kemam el chad er a Guam a decide er a kmo se ng techa mo president. Okay, le ng alek beskau tia. Ak kede mo er a statistics. Uaisei. A nguu a klengkei a orrurt er tia el tekoi er a sengkio er a Mamesil. Uaisei. A total registered voter er a beluu er a Belau a 16,000. Uaisei. Total residents er a rechad er a Belau el kiei er a Belau a 11,000. Uaisei. Kede di round er ngii a tirke el below 17 el mo er eou el diak el sengkio, a locha ngar er a 3,000. Uaisei. Me a rebotel el chad er a Belau el kiei er a Belau a 7,000. Uaisei. A rebotel el chad er a Belau el kiei er a ikrel Belau er chelecha el taem a 9,000. Uaisei. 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 E, se kid el trend, sel dengar tia el outmigration me aika el rokui el doruul er ngii, e ng mo 80% el chad er a Belau a diak el kiei er a Belau a decide el mo er a Belau. Uaisei. E ng ungil me a mekngit. Se ng mekerang e correct er ngii. Le chad el, ak di ousbech er sel tilir tirke el sus. A rechad el ngar tiang e decide el mo er a Belau, el base er a di information, a mesuk er a $9.50 an hour. E tirke el minority el ngar er a Belau by then a mesuk er a $3.50 an hour. Me a osengem er a beluulechad a totally different. Me sel mkiast el tutkak, e tirke el ngar er a Belau a klaumerang e ng, se ng mekerang e de correct er se kid el subject. El a tia kid el kulekoi er ngii, ng kora meringel tekoi, e tilechal mo lekoi er ngii a dedu el uasei. Ng ngior er a ududel a chad me a lechub e ng ngior er a ngera e ng determine er a sengkio. Le ng, ngak a oungerachel er a sengkio er a director er a public affairs el 4 years. Ng meringel tekoi a dedu el uasei ng tia kid a uchul e ng a rechad a sengkio el ua ngerang, ng ngior er a level er a intelligence er kau me a lechub e ng ngerang. Bai doker el kmo el uasei a Belau sel momes er a statistics, e a registered el chad me tirke el chad el mlo sengkio, ng ua ngera a ildisir, ngera percentage er a vote cast. A lsekum a registered voters er a Belau, let's say, 15,000 a registered voters. E te tela er tirke kid el 15,000 a actually e te mo er a sengkio. El a last election, e ng ngar er a 90%. Uaisei. El a dirrek el kede kuk nguu el mei er a Guam. Ng tela el percent er a rechad el ngar er a outside a kiei er a Guam. Tilechal kerim e Joel a kmal meringel ker. Le ng sel bo domtab e bo dosiik el kmo sei, me ng ngera sel kmal ungil el omesodel tiang, e ng mo betok a tekoi el tuobed el mo, ng kora oberaod e kora delbard el tekoi el mo tomall a rengrir a rebetok el chad. Me ngak a lmuut el melekoi er sel kulekoi er ngii er a uchelel. Ak kmal olechei a ikel tekoi el lulekoi tirke el chad er a kesus. A bai kired el omes er ngii e le kuk diak di el negative, omes er a positive a mle uasei. Ng kemam el chad er a Belau el ngar tiang a oureng a sulir tirke el chad el milengedmokl er a uchetemel a llach er a Belau el ulsisebemam er a chelsel. Me kom ngar ker e ng sebechem el ngar ker e registered el voters. Me a klebelau er kau a diak el riid, me a rsechem a diak el riid, me a klechad er kau a diak el riid. Le ng tia el ability er kau, tia el sengkio el your right to vote, a ta er a ikel dolemekedong el kmo se ng fundamental rights under the Constitution. Me a lsekum kulengakl el chad er a Belau, e omngar er a Ngerdobotar, omngar er a buil, e ng eligible el sengkio, e bo mregister e ng sengkio. Bai doker el kmo el uasei, kemiu el ngar er a Belau, ng diak a ungil a rengmiu el mesekemam el bebil er kemiu el ngar er a Guam. E a lebo er ngii a sengkio a ki teloi er kemiu el sengkio er tirke el bo dousbech er tir el oungerachel er a kabelment er kid. El a ng dirrek el sebeched el kmo el uasei, bo dedak e domes el kmo sei, me a dolilt er tir el chad. Te mera el chad el sebeched el ngiltiterir e ousbech er tir el omtechei er kid er a ta er a klebesei. a lechub e kede kuk di milechetakl er a kmo ng ngera el tekoi er a politics e mo sengkio er a chad. Ngak a, ak di beches el ouchais. Ngak sel kung sel ballot a lsekum te four, te five el chad a sebechek el sengkio er tir. Ng diak el bo luaksei, ng di require el di sengkio er tir el rokui. Le ng ngar er ngii a bebil er a taem e ng kora mekngit el dolekoi, e ng di ngak a mla er ngii a one or two times el bo sengkio er a remo president, e a lebebil er a taem e ng diak, ng di blank a ballot er ngak. E le ng llemeltek. Ng ngar er ngii a edei el bedengel a sengkio. Ke mo sengkio el loia sel X er ngii. Me a lechub e ke di merek e ng blank. Me a lechub e ng diak bo msengkio. El a sel diak bo msengkio el tekoi er a Merikel el kmo se you elected not to vote. Me ng ngar er ngii a edei el rolel. Ng bai kired el ungil a rengud el kmo se ng kemam el chad el ngar er a ikrel Belau a blak er kemam er a belumam. Me sel lebo er ngii a ua ika kid el ngerachel, e ki mo locha chimomam er ngii le ng ngercheled el bek el chad. Le tirka el chad el bo dolilt er tir a mo menguteling er a beluad, el beluad el bek el chad. Me a lsekum te kuk ngar er ngii a rechad el ngar tia el Guam el oureor, ngar tia el Guam e a ta el klou el sel te lmuut el ekong, e te chederedall er sel ngar er ngii el teletael er a kabelment. Le ng diak el kemam el rokui el ngar tia el Guam a osisiu a uldesuam. Ng di, kau. Me a ungil, ke dirrek el mle suggest er a ta er a possible solution. El uasei a absentee ballots a not necessarily ng kede mengiil el mo ulebongel el mo uriul el mo. Kede kmal mix er a ikel mla mo merek el sengkio. Me ng diak a mo medengei el uasei ng mle tela sengkio er a outside. Which is te betok el chad er a Belau a bla krengesterir el suggest er a osisiu el tekoi. Ng di ng kuk dirrek a desa ureor er a llach el change er ngii. So, sel ua ia el kora premise er tia kid el tekoi er a sengkio. Sei kid el influence er a outside a mla mo start el dictate a policy. And this is one example. Tia el bak er a supplemental fiscal year 2023 budget. El te proposed el ngeso er a udoud a $4.9 million. Within that $4.9 million, $150,000 el appropriation el mo olengeseu er a Palauan community er a Saipan, el omekedechor a bai er tir el ua tia el bai er a Guam. El which, you know, e ng tilobed a about a quarter of a million dollars el olengeseu er a community er a Guam. So, a beluu er a Belau a diak el betok a udoud er ngii. Me ng klebechel a omengitel a udoud er ngii, ng di a rechad el ngar er a Belau a omes er ngii el uasei, tiang a kora diak el priority el expense e kom mla nguu el loia tia el budget e odureklii el ua Saipan, e a ngar er a Belau, a betok el chelebangel a rechad er a Belau el ngar er a Belau a diak el mekedmokl. Ka me kmo uldesuem sei kid. Ng ngar er ngii a chad er a Merikel, Doctor Phil McGraw. I see. El ngar er ngii a tekoi el dilu el tekoi er a Merikel el kmo se, no matter how thin a pancake is, there is always the other side. I see. Tia el babier sel momes er ngii e ng meliliut e ng di ngar er ngii a sel side. Ngak a kmal ungil a renguk er a oderuul a bai er a Belau er tiang. E kmal oldubech er sel uldasu el omekedechor er a osisiu el bai er a Saipan. Ng ngar er ngii a eru el uchul. El a sel ki bo mdak a rechad er a Micronesia el ngar tiang, e ki mo ileakl a rechad er a Belau el ngar er uchei er a rechad er a Iungs el ngar tia el beluu. Le ng sel Department of Corrections el ngar tiang a ildisir a rechad er a rukul el ngar tia el beluu er a Guam a kmal kesai. Engdi ildisir a rechad er a rukul el kelebus er chelechang a betok er a betok el beluu. A uchul me tirke el sechelik a mla change er a ngklel el kmo se ng mla mo diak el Department of Corrections, ng Department of Chuukese. El a sel bai el ngar tiang a uchul me ng ngar er ngii, kemiu el terung, ng mo ta er a uchul e sola e sel identity er kemam. Sel ua lolidii er kemam el kmo se kemam a ki ngera el chad. Sel bai. Me ng rulemam me ng ngar er ngii sel uldesuem el kmo se ki proud el chad er a Belau. Le ng ngar er ngii a chimo el basio el ki bo mdak, e mesaod a tekingam. Le ng sei kid a dirrek el uchul e ng oldak er kemam me ng diak kim tobed el mo meruul a kmo ngera el tekoi er ker me ker. Ngak a kmal oldubech er sel tekoi el kirel a Saipan. Le ng omtoud el mo er ker, kid a rechad er a Belau a ngar er ngii sel kuk tekingam el kmo el uasei, mekreos a reseched a rechad er a Belau. Me kureng el kmo el uasei, ulekum ng sel telel mo dechor er a Saibal a mekedmokl el di mo ua tia el ngar er ngii er a Guam. El llechukl a aikel teletael el ngar er a chelsel. Ka di mo mes, el ang a ikrel tiang e Kambes, kau me a Ioel, a chimo er a tekoi el dirrek el debedebokl a kmo el uasei, tia el tekinged a rechad er a Belau. Ngak a omdasu el kmo sei a 10 el rak me a lechub e ng 20 el rak, e a lak el lsekum ng diak a ngera el doruul er ngii e kede oridii. Kemam a kiei er a Guam. El a beluu er a Guam er chelechang a 50 a rekil el chad el mei er eou el ngar tia el Guam el sebechir el melekoi a tekingir, a diak el bo lengelakl er a 1%. Sei kid el bai el ngar sei a uchul me te mo kldibel a rechad er a Belau, e a cheldecheduch er a delongelir, me ng mengideb er kemam me ng ta er kemam er a bek el taem. Osisiu el taem e ng aki ngar tia el mengedmokl er a rechedemam er a Belau. Ng ngar er ngii a tekoi er a Belau el kmo sei, obo moleboteb e mrellau el mo kora bekai. Ke mo ikrii ongiong e mengiis el omekeek er ngii. Kemam a tia er a ki mo ngiis er a ongiong el omekeek er ngii er a mla me, ngak a mla mo odem a derengel el rak el kngar tia el Guam. Tia kid a kulekoi er ngii. Ng blechoel aika el tekoi el sel ngar er ngii a techelled el di omes er a kngtil, e diak domes er a klungiolel. Me ng domes a klungiolel aika el tekoi el kmo el uasei, tia el klechibelau er kid a mekreos el tekoi e kemiu el teru el rubak. Kemiu a oungalek. Ng a lsekum a rengelekiu a tobed el mo er ker el mlo er a ta er a beluu, e obes a tekingir el tekoi er a Belau, ng diak el bo lemekngit a rengmiu? Me a lechub e tobes er a klechad er tir el chad er a Belau, ng diak el bo lemekngit a rengmiu? El a tirke el ngalek er a Belau el ngar er a Saibal, ngar er a 15 a rekrir el mei er eou, a omesendii er tir a kora teletelel a rechad er a Marianas. Ng di ua rechad er tia el beluu, chad er a Belau el ngar tia el beluu. El a chimo er a tekoi el blechoel el melekoi er ngii er a rechad el ngar tiang a kmo sei, me de start el organize, me el bo er ngii a omesubel a tekoi er a Belau er tirka el chad el ngalek er a Belau el ngar tia el Guam. E kora di diak a ngerang. A le kbeskau tia kid el part er tir a kid el lolekoi er ngii a Kambes. El a sel debo er sel tekoi er a budget. E a rechad er a Belau a medengei el uasei a kabelment er a Belau a mla mo start el meleng a udoud el oldekedek er tia kid el soad. Ng uaisei. Me ng, ak medengei el uasei ke medengei el news te mla sisebei a beches el tax system. Ng uaisei. El oba el kiats a bra, le kid a di, kid a mlo mals er kid, kid a sebeched el survive el omals er kid. Ng uaisei. E a ta er a argument er a rechad er a Belau a sei, e kemam a mesuk er a kesai el udoud e donate er a 4% er a bek el kerrekerengam el mo er tia el government. Ng uaisei. E sel bo momii, e tirka kid el bebil er kid el betik a rengud er tir el te kiei er a ngodech el beluu a diak a blingelir er tia kid el kede kaingeseu er a rekeblid me a ngerang, di sel part er a government a diak a chimorir er ngii, di te nguu a telkib er ngii. Ng uaisei. Me chelechang diak bo er sel, se diak se negative connotation. Ak question a sei, ngera osengem e ng mo sebechemiu el put er a osisiu el share er kemiu er tia el part el uai kemam? Ngera kora proposal er kau el kirel a, el merreder el mo orrenges er kau? Ng sebechir a rechad er a Belau, a remeterir a rechad er a Olbiil el oltobed er a llach el kmo sei, me tirke el chad er a Belau el kiei er a ikrel Belau el bo er ngii a tela el udoud el oldurokl er ngii el mei er a Belau el ua lolecholt me a lechub e lomak er tir el diak el ngemd me a lechub e el mo uchul a klechibelau. El mo uchul a klechibelau er tir. Osisiu el taem e ng sebechel a chad el tilechai kid el molekoi er ngii el tekoi, ng sebechel a kuk chad el ngar tia el Guam el kmo er kemiu el terung el kmo el uasei, kemam a kmo ki mengimet el kemam el ngar er a kmeed el 5,000 el chad er a Belau el ngar tia el Guam el eko er a Belau. E a kabelment a mo oungerachel er a dengki, me a ralm, me aike el bek el services er a kabelment. Me ng sebeched a uchul me tia el tekoi el kulekoi er ngii el kmo sei, no matter how thin a pancake is, there is always the other side. A kabelment er a Belau a bai ungil el ki dibus, me aki, ng diak kim dechelel a chelsengul me a lechub e aki mo olengeseu er a expense er a kabelment er a Belau. Aki bai di bitang el oureor er aike el ureram, el duubech a siukang, E ng me tekoi, me aki oldurokl a udoud el eko. Losiik a uchul el otobedii a llach el kmo sei a lsekum ke chad er a Belau e le bo er ngii a ngerchelem er tia el government, me a lsekum ng udoud el ududem el koureor, e a tela el basent er ngii el bo lsebechel el mo tax el automatic el mer. Aika sebechel el mekedmokl el tekoi. Ng di ng dirkak a chad el dobedebek aika el tekoi. Ng di tia kid el kulekoi er ngii. Sel domes er a teletael el ngar er ngii er chelechang, e ng ua bla dekengei el kmo sei, aki kongei er a klungel tia el government, e kongei er a klungel a ududir tirka el chad, e kemam a melemolem el mengebuul, e aika kid a bebil er a uchul a chelbulam, e ng di ki di lmuk e di mengedmokl er a delengcheklam el mengebuul, e ng di ki mo medengei el kmo sei ng oingerang a ulebengelel. Ka me kuk nguu a uldesuem, e. Omerael el tuobed er a Belau a klou er chelecha el taem. I see. So, se er a dengar er a tia el program er a bai, se er a kebesengei er a ongeim el ureor. E ng dirrek el ngar er ngii a tekoi el meldung er a rebebil a lemo mengedecheduch el uasei, ng di te dirrek el melatk a mo er a Belau. Di sel lebo er a Belau e a issue a tekoi er a housing. Diak a sorir el mong, e diak a blirir, e diak a sorir el iakkai. I see. I see. E betok el kmal chederir me a. I see. Kau tia el uasei ng ngar er ngii a blim er a Ngeremlengui, ng di te ngar er ngii a ruchellem el ngar er ngii, me ng kuk diak el obo er a Belau, ke ngar er a hotel me a. I see. Sel kuk mo omes er ngii el kuk, le ngar er a Guam el betok a rolel a delengchokl er ngii me a affordable housing, low cost housing, whatever. So, sel mo omes er a Belau e ng ua ngera el program, e ng ngar er ngii a rolel a Belau a sebechel kuk kudmokl a program el mo tekoi er a delengchokl el mo uchul e tirka el ngelekel Belau el kiei er a outside a mo sebechir el mo meklou a rengrir el uasei a ki bo er a Belau a sebechel el tirka el delengchokl. Le housing a kmal klou el issue er a Belau. O, oi. Tilechang a kmal meringel el ker e. Uaisei. E kambes le ng kede kakerous a rechad. Uaisei. One. E ak mo kede melekoi er a kabelment el kmo se mo kede cheruul a ta er a klou el structure, apartment, ngerang klel. Sel lsekum a rechad er a Belau el ngar er a ikrel Belau el lmuut a ta er a klebesei, e te mo kiei er ngii, meleng er ngii. Tilechang a sebechel tekoi. A kerak el uasei, me a lsekum ng mo dechor, te omekedechor er ngii. E a lsekum ng mo dechor, e te tela el chad a mo kiei er ngii. Ongedei, e te rua techa mo rurt er ngii, tiang mo private business a lechub e ng government. Tilechang el ker a chimo er a tekoi el meringel er kid a ongel er ngii. Le ng dirkak bo dechelebangel er tia el teletael el ngar er ngii er chelechang, kemiu el terung. Ak lmuut el mo er sel tekingek. Te betok er kemam el ngar er tia el Guam sel ki bo mdak e ki mengedecheduch er aika kid el ongdibel el ngar er ngii er kemam, e ki mkakerker er a delongelam. A lsekum te teim el chad a dengchokl e ki mengedecheduch. E ke sengil e te tedei me a lechub e te ua er tir a kmo se kemam a diak a uldesuam el lmuut el mo er a Belau er a ta el klebesei. E sel doker el kmo se le ngera uchul, e te mo a kot el lolekoi er ngii a kmo se ng ua ikel mildung er sel. Aki bo ng diak, aki bo ng kmo se ki mo kiei er ker. E chimo er a tekoi el dirrek el ngar er ngii er chelechang a mondai er a chutem. Klou el mondai. Me a klou el mondai. El dirrek el di obliil, me a kebliil, me a telungalek, me a rekauchad el chad. E mo kau mondai er a kort, e ng meterakl a kleblilir el di chutem a uchul. Me ng meringel ker tilechang. A bai keriol el a ker el sebeched el oker er ngii a mo el uasei. A rechad el ngar er a Belau, ngar er a uldesuir el kirang. Te di sel lebo er ngii a kemeldiil me a lechub e ng sengkio el telot kemam. Aika el meeting er a taem e ng diak a ngerang, ng diak el, me a lechub e ng di sel ngar er ngii a chelebuul me a ngerang er a blai. Ngak a betok el taem el kmo de nguu a rechad e ng ungil kebesengei, me ak, oi. Ka mo ouchais el kmo se ng tela el udoud a somiu a kumoket er ngii, e tia el dengua meringel a cheral. Tela el bleketelel. E te kora mo kokong e mlo sei. E ng techa mlo smecher me a lechub e ng ngerang er ngii. Ng kirel mo diak aikei kid er a delongeled e kemiu el teru el rubak. Ng mo beot er a rengrir a rechad er a Belau. Ngak a tirke el kuk chedakl el ngar er a Belau a mla mo medengei el kmo uasei ng kmal mededaes er a uldesuek. Ngerechelek. Le sel email me a lechub e te di mo er a Facebook e kmo sei tia kid a, aika tia kid a ngera el kuk ngar er ngii me ng ngerechelem el mekerang e mekerang. Kmal ungil er a renguk e ng bai kmal kemeriar el reng er a renguk er a kmo uasei le ng dirkak lobes er ngak. Me ng diak kubes er tir. Ng uaisei kid el kulekoi er ngii er a uchelel. Sel tekoi er a Belau a kmo sei a lsekum ke mlo meleboteb, e mrellau el mo kora a bekai. Ke mo ikrei ongiong e mengiis el omekeik er ngii. Me kemam tia er a ki mo mekeik er tia el ongiong el lmuut er chelechang. A kumdasu e kmal klou a belkul tekoi tia el bla debo er ngii le a kurrenges er kau e klou a ng ua om mo meklatk er kid el rokui er a teletael el bla detuu er a chelsel el rokui. E kemam el kuk ngar er a bitang, a blechoel diak ki mesa bitang. Ng uaisei. Me ng kmal klou a belkul tia el kuk. Osengem a, ak dirrek el kuk meketeketang el kudengelkau, kuk oltak el dengchokl e ke ochotii sel kmal mo osengem er a beluu er a Belau el kumdasu e ng klou a belkul el mo er a remerredelel Belau. Uaisei. Tiang a kolta el dubech el rechad el kiei er a ikrel Belau a ua ikel mdilung, te beches el ouchais er a reason e ng diak. Uaisei. Ng ngar er ngii a sechelik el di mle beches el kmo uasei ng diak kluut el eko. Uaisei. Me ng aki meruul er tia, di aki msa meruul er ngii el kuk di mengedecheduch er kau, aki soam meruul er ngii me a remerreder er a Belau el mesa sel kuk bita. Alta ng kmal meliliut el pancake, ng di ngar er ngii se kid el bita er ngii, se kid a. Me ak mereng a sulem er tia el kmal klou a belkul tekoi el bla de kim rellau me ke rullii. Me kulengit er kau me le ngar er ngii a klemechem el mo er a rechad er a Belau, el kuk di klemechem el mo er a rechad er a Belau. E kbeskau a temem me ng kede kora mla mo ta el sikang a dedu. Ng uaisei, kom kmal mesulang el teru el rubak e ng dirrek el uaisei el kulekoi er ngii er a uchelel. Ak kmal chemat er kemiu er a program el mulengetmokl. Tia ko el ta el program el mekedmokl el uaisei. Me a rechad el milengedecheduch a kmal, ng dimlak el kora omelau a tekoi. Te kmal di mle beches el ocholt a uldesuir. A bai soak el mo mengesimer er ngii a kemiu el teru el rubak a olengit er a rechad er a Olbiil er a Kelulau me a re governors el mo uasei, mo lebedebek el kmo uasei, aike el mildung er sei kid el kot el program a uldesuel el utebengal el tekoi. Tia kid el molekoi er ngii tia el program er kemiu el Kausisechakl. A ta er a imai el tekoi, ng bleketakl el tekoi el kired el kausisechakl er a kid el chad a kede di mesuub el mo lmuut er a kodelled. Sel chimo el tekoi el kmal soak el rirengesii er sei kid el program, sel tekoi el kirel a sengkio. Ng mo ua ngerang me ng mo ua ngera uldesuir el kiram, ng di ng diak el stop er kemam el sengkio. Le ng ngerechelam. Le ng ngar er ngii sel kerresel a rengmam el kmo sei ki chad er a Belau. E bai kired el ungil a rengud el kmo uasei, me ng diak de ngar er a kiosanto el beluu, a lechub e ng communist el beluu, el diak el sebeched el sengkio. Aki kmal semeriar er ngii el tekoi, e melemolem el oureng a sulir a chad er a Belau el kmo uasei, melemolem er tia kid el teletael. A di last el ongtik el mo er a rechad er a Olbiil a kmo uasei, me mekluut el olengit er sel kulekoi er ngii er a uchelel. Ng chimo el tekoi el kora beot er a osenged er ngii, le ng dirkak de bo desa. Tia el tekinged a rechad er a Belau. Ng ngar er ngii a tekoi er a Belau el ksilubii er a Ngiraklang er a dirk kekerei, e Joel. Ng bekord kmal. Ng kirir a remetelil Belau el mo bekord kmal. Ng diak el, ng kora mekngit el kulekoi, e ng di ulekum kede ngodechii a uchetemel a llach er a Belau me ng mo bek el eru el rak el sengkio. Ng diak el eua el rak. Me a rechad el mengilt el mo er a Olbiil er a Kelulau a cheloit a klemtengir el eua el rak. E a le 2 years el ua tia el Guam, e a rechad a di kerekikl er a ngerechelir er a bek el taem. El chad, sel ngar er ngii a campaign e te mei me te ngmai a barbecue el meskid me kede mengai el muchel a ngklir. E ng mo merek a sengkio, te obes er kid el 3 years e te kuk mei. Kede kora kaungelakl e ng di Ng ngar er ngii a ikakid el bebil er a tekoi el dirrek el kirel el kedmekill. Me alta kmal a kemanget el mengedecheduch e ng di ak lmuut el oureng a suliu el kildmeklii choitii kid el tekoi el ko el ta el mekedmokl. Me ak lmuut el oureng e olengit. Kesengil e a re senators me a re delegates me a re governors me a president me a vice president. Lesa tia el program er kemiu el bo lodengei el kmo se kemam ng ngera uldesuam. A iochits ng ngera uldesuel. Kom kmal mesulang. Mo omtechei er kid el kuk. Ng diak, aki kmal mereng a sulem e Ngesbuuch er tia el program. E ke bai mesaul e ng sei kid er a dengar a bai. E a bo er a idung a mo kmo se ng diak a representative er a ngar er a mlo nguu. Di kau tia el ngar tiang me ke dirrek el mla nguu sei kid el ngar er a cheleb. E basically, aika kid el dulsaod er chelechang a osisiu el tekoi el tilobed er aika kemeng, ng diak a klekakerous er aika el ongdilung me aike el lulekoi tirke el chad el tir a kiei er a kmo ngar tiang. Aki dirrek el kmal kora ungil a rengmam. E le kom dirrek el kilengei er tia kid el program me aki ngiluu el mei er a Guam. E le mlak sel ungil kora klaodengei me a klamariarreng er kemiu, e merekong a mlo diak a sel tia el, me aki dirrek el kmal mereng a suliu. E dirrek el kmal mereng a suliu a kemiu a re viewers er tia el program. E tiang a kumdasu e ng diak di leber tia kid el trip el mei er a Guam el merekong. A technology a ngar er ngii, me aki mla chedecheduch, me ng sebechel kuk in the future, e ng sebeched kuk mo connect el okiu a Zoom. E merekong e kudmeklii a ua tia kid el show, me a rengalek er a Belau el ngar er a Guam, me a ngalek er a ikrel Belau, a sebeched el kudmeklii tia kid. Me tiang a uchelel a betok el merael mei. Me ng kmal di mei er tiang, e mechikang.